Oh! Non posso fare niente più! Eh già! Ci stanno i soldi! Eh già, non fa così brutto! Oh. E ci pensare? Che pensate? E se facciamo una rapina? Oi, Eh, respira! Oh. Oi, beh, non respira, cade! Oh, si pronto, sta rapina! Go! Come siete emozionato, no? Affannata! Oh, si respira, cadì! Ce la faccio più! Ma non potevi pigliare più grossa, ragazzi! No, già ti Oh, mami! Oh! Oh, amore, ho trovato marito, vado a fare rapina! a te. Allora, allora, sto su. Oh, siete emozionato! Go! Oh, mami! Tu sei l'unico tu! Ma mami, io sparo a matto qua! Sei l'unico! Oh, sempre i soldi! Sei l'unico stronzo! Oh. Sei l'unico, sei! Ah, ma sì! Che è? Oh! Oh! Ma se sei che spari in due quadri, spara! Ma che? Siete troppo spia! Ma quando è Oh, stronzo? ma Ma che siamo proprio! Hai sparato con la magnum! Che è? La Hai visto la magnum? E tu che pistola tira? Tengo un cremino che... Siamo una poco si rimane sulla mozzarella a mano! La magnum! Sparato! Mannaggia mi sei! Oh, sei pronto? Eh. E andiamoci! Andiamoci. Oh. Oh, è l'acqua! Sì, basta, ci visto! State È l'acqua! Sì, ma si scende, si giostra lì! Ma basta! State zitta! Ma se pazzi con pazzi cose, che si arrestano! Sei emozionato! State zitta! Cammi, state zitta! Ma state ferma! Guardami in spalle! Cosa? Sono quanto di spalle! Ma si tutto sei! Ma tu di spalle! No, mi ha Coprimi, mi ha copri, coprimi! Ma che cazzo è che da pizza? Ma sei tutto scemo! Copri, io ci coperta! E avanti siano con crune, avanti! E spiega buona! Ma non fratello cazzo, ma va! Oh, Oh, e dici una cosa! che è? Metto paura, dai, attenzione! E ci hai fatto queste cose? Tu sei? Tu hai messo in mezzo e togli! Ma trasmimi, non ti preoccupare! Trasmimi, io. Ah, trasmimi! Vieni qua! Trasmimi! Muovo! Eh? Sai se? E che ha fatto? Ma no, fa... Sì, state zitta! Stammi in posto! Ehi! Che stanno in Mi dato un numero! Cosa fa? Un numero, mi dato! Ma quello non ma si c'è! Oh, ma fa rapina, non va a fare rapina! E non c'è un numero! No. Mira, ma fa rapina, trasimmo, basta, mani in E alto! allora facci il rapina! Ehi, va! Oh, mani in acqua! Ehi, ma che state facendo? Che è una macelleria? A posto sta a fianco! Ehi! Oh! Oh. E posso da? Vedrei! Che è? È tutto... Che è? Che è su? Ma Carolina, e che rapina che abbiamo fatto? Arab... Pistola, Arabina! Ehi. Ma vaffanculo, stronza!